Vise-Ministru Asuntu Parlamentár la aseita ho akuzasaun husi bankada Fretilin ligadu ho medida temporária governu nian hodi hasoru krize enerjétika. Iha deklarasaun polítika, deputadu husi bankada Fretilin, José da Cruz, hateten medida temporária husi governu sei fó de'it lukru no benefísiu ba empreza importadora mina. Fretilin halo akuzasaun ne'e hafoin governu aprova despeza millaun 168 ba akizisaun kombustivel. Bankada Fretilin haree katak deklarasaun husi kompañia patraun ne'e mosu tanba dala ruma iha momentu ne'ebá eto'o nia rezerva kombustivel ne'ebé sufisiente duni ba fulan haat, no husi deklarasaun ida-ne'e loloos presu kombustivel mós labele sa'e durante períodu fulan haat nia laran. Pelu kontráriu, iha terrenu situasaun la'o oin seluk, tanba haree poténsia lukru lalais iha momentu krize nia laran. Eto'o no postu kombustivel sira seluk hahú ona aumenta presu antes governu dekreta. Aat liu, governu mós aproveita medidas temporárias ida-ne'e ajuda ka lejitima postu kombustivel sira-nia planu hodi aumenta sira-nia presu kombustivel iha nivel 150 centavos ba iha gazolina no 165 centavos ba iha gasoil. Enkuantu rai sira hanesan Malázia, Indonézia, Tailándia, Brunei, kombustivel sira sei mantein, maibé iha Timor-Leste hahú sa'e daudaun. Maibé Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo nega akuzasaun ne'e no defende katak to'o ohin loron governu seidauk fahe subsídiu ba kualkér empreza importadora mina. Tenke hatete loloos, señór deputadu. Ohin to'o minutu ida-ne'e, osan ida seidauk sai ba subsídiu, señór deputadu José. Deklarasaun bankada Fretilin nian reprezenta bankada opozisaun ne'ebé ke ita hotu akompaña. Seidauk iha sentavus ida hosi dekretu-lei 13 ne'e sai ona ba operadór sira. Ne'e ita tenke hatete loloos, señór deputadu. Semana hirak liubá, señór deputadu hatete ona i akuza governu dehan katak governu mak hasa'e uluk tiha presu mina para depois kompañia operadór sira hasa'e konforme sira hakarak. Antes, señór deputadu rona lai ha'u esplika, tanba ha'u rona ho didi'ak señór deputadu sira-nia deklarasaun polítika. Antes, atu hasa'e de'it to'o 1 dólar 50 centavos ba mina, ba gazolina, señór deputadu bele nonook tanba ohin ha'u rona ho kuidadu loos. Ha'u rona ho nonook loos. Respeita deklarasaun polítika bankada boot ida. Bankada Fretilin nian. Reprezenta governu, ha'u husu se bele rona ha'u-nia esplikasaun em nome governu. Mas se la presiza, ha'u la presiza resposta. Para ita respeita malu. Tanba akuza semana rua kotuk antes Páskua, señór deputadu akuza ona katak governu mak hasa'e uluk tiha presu i sira hasa'e i ohin hatete tan katak fó ona subsídiu. Ne'e falsu. Informasaun tenke kredivel. Iha semana kotuk, Konsellu Ministru aprova osan dolar amerikanu besik millaun 200 atu halo akizisaun ba gazóleu litru millaun 80 atu asegura enerjia to'o fim do ano. Antes ne'e, governu mós aprova medida ne'ebé fiksa limite másimu ba presu kombustivel iha rai-laran. Atualmente, presu kombustivel iha rai-laran seidauk ultrapasa valór másimu ne'ebé governu fiksa ona. Iha postu abastesimentu sira, gazolina litru ida fa'an ho folin dolar 1 sentavu 35, no dolar 1 sentavu 48 ba gazóleu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.